Fiafia lava e toe faatalofa atu e ala i talafou i sona faaopoopoga lenei foi aso, e silafia i nisi o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa, se mai le faafofoga. O lea faatoa faamautu mai se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Taaloga mo le Fiafiaga o Tagata, le tuuina loa i lalo o fale taalo tetele e tolu o lo o faasaga atu i le itu i uta o le malae taalo autu i le Apia Park, ina ua faamaonia e le Kapeneta le ripoti na tuuina atu e inisinia mai le Malo o Saina na o latou siakiina mai le tausaga ua mavae. Ua le toe saogalemu ia fale taalo mo le agai atu i luma, ona ua tele nisi o vaega ua pāpāopou ma ua le toe saogalemu i lona mamafa o lo o i ai, ma ua fai foi sina leva ua tatau ona sui. O lo o galulue faatasi nei le Matagaluega o Tupe ma le Matagaluega o le Va i Fafo i paaga a lo tatou atunuu e fesoasoani tuufaatasia ai le atoaga o se isi fale matamata fou ina ia ausia ai le tulaga o lo o i ai fale matamata faava-o-Malo i malae taalo o atunuu tetele o le lalolagi. O se tasi lea o galuega o lo o faailoa ai pea le galulue vavalalata o le Malo o Samoa ma Saina e ala i le fausiaina o atinae tetele faapenei i totonu o lo tatou atunuu. Ua aloaia nei ona faamatuu atu se vaegatupe mai fesoasoani a le Malo mo aoga taitasi i le atunuu e tauala mai i se faasilasilaga mai le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga a au Chris Hazelman e faaaogaina ai le seleni $500 e fesoasoani ai i le tapenaina o lotoa o aoga taitasi i le vaiaso lenei a o le i toe foi mai fanau i le vaiaso fou mo aoaoga i le faanaunauga ina ia kilia uma vaega e tau tuufua ai le namu. E le ia mautinoa e malupuipuia le siosiomaga o lo o i ai fanau aoga i totonu o potu aoga ma lotoa o aoga taitasi. Faamolemole i tatou Komiti Aoga uma, o le a avatu le faatagaga a le tatou Matagaluega e faamatuu atu le $500 mai le tatou One Government Grant po o le OGG e ono fesoasoani i tulaga o le tatou tapenapenaga i lenei vaiaso aua le ae mai o tatou fanau i le aso 28 Aperila i le aso Gafua o le vaiaso fou. A i le faasilasilaga lava le tasi mai le Ofisa Sili o Aoga, ua faamalosia ai le poloaiga e faatatau le lelao o le fala lea ua taatele nei e teuteuina ai lotoa ma togalaau. Tele o tatou aoga i totonu o le atunuu o le o teuteuina le lotoa i le laau lea o le fala. E i ai la le manatu a le tatou Matagaluega, faapena le fautuaga na aumai mai le Matagaluega Soifua Maloloina, faamolemole, faamolemole, ia kilia ese le laau lea, ona o se tasi lenei o laau o lo o faapena ona fanafanau mai ai namu o lo o faapena ona mafua mai ai le faamai lenei o le dengue fever. Talu ai ona o le ogaoga o le siama o le dengue fever lea ua pesia ma maliliu ai nisi mai Fiti, faapea foi se alo o le atunuu na masalomia na aafia mai Fiti i le taimi sa i ai, ua mataituina e le Matagaluega o Aoga e ala i se fautuaga mai le Soifua Maloloina ina ia matua faamamā vaega pe tineia vaega e tau tuufua ai le namu o lo o latou faasalalauina siama o le faamai. O se tasi nei o aso malolo umi o le tausaga, ua potopoto ai nisi o aiga o le atunuu, e le gata o feiloai ma mafuta i lenei Eseta, a o se taimi paganoa lea mo i latou uma e tuufaatasia ai faafotuulu faafotualii o suafa taua o aiga. O le aso Toonai i le faaiuga o le vaiaso, na faatumulia ai le maota o Afamasaga i Fasitootai, faataunuuina ai le faafotuulu ma le faafotu o le vaalii o suafa taua o le aiga o Afamasaga, le Toleafoa, le Faumuina, o le Vaafusuaga ma le Suafa Niulevaea, ia i latou na faataunuuina nofo e 59. E lea fuainumera o nofo o nisi o i latou na malaga mai Niu Sila, Ausetalia, o Amerika, Hawaii, Amerika Samoa ma Samoa nei. Na faaiuina ma le manuia le faamoemoe, aemaise o le faafetaia foi o le itumalo ma le afioaga o le faaaloalo mai le aiga potopoto ma nofo ua maea faapaiaina. O. O lea ua faamaonia mai e le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, o le aso 28 o le masina lenei e tulai ai le tama lea ua molia nei i lona faaolima ua maliu ai lona toalua, o se tinā mai le afioaga o Falelauniu ma Fasitoo. E fai se tugao manuaga e pei ona ia faaaogaina ai se aga ese, ma o se faanoanoaga i le aiga o le tinā i le faalavelave lea ua tulai mai. Ma na faamaonia foi e Auapaau, e faasuaava le tama i le taimi na ia faatinoina ai lea gaoioiga, ma o lo o latou taofia i le taimi lenei a o faaauau ai suesuega seia aulia le aso 28 lea ua faatulaga e tulai ai i luma o le Faamasinoga. O tala fou ia, manuia lenei aso lo tatou atunuu. Faasoifua ia.